15 State Level Hmar Martyrs Trophy Manipur, Saikot khelmuola May ni 16-a inkhel zoa lo um ta khan, final ni khan First le FC Rengkhawpui hai an inkhel a. First haiin an khingpui FC Rengkhawpui tukuma an voi khat suokna ni ve chu goal khata hnein, First hai chun hratna nopui an lo dawm ta a. Amiruokchu, kha hun khan Fox Journal People's Choice Award buotsaia um chu inhlan suok nghal a nih a. Fox Journal People's Choice Award dawngtu Rengkhawpui FC player tlangval Lalvensanga, Ventea ti chu, ama Fox Journal People's Choice Award dawngtu a nina zara a vawisun hin inpawlpuina tawite ei zuk nei ding a nih. Ka kuoma inṭhung hi FC Rengkhawpui player tlangval Lalvensanga, Ventea ti a nih a. Ama hi taka hin ei saw a dingin ei lawm lut a nih. Tlangval Lalvensanga hi a hungna hmun, a khuohai mi zuk hril sien la, ama hming le an ko dan hai le chieng takin mi la zuk hril pek sien la. Ka hming chu Lalvensanga a nia, chuanin Mizoram Reiek aṭangin ka rawn kal. Lawmawm khawp el. An leh, hi taka Martyrs Trophy, Hmar Martyrs Trophy-a inkhel ding hin, tuin am a hung ko che a, iengtin am hi hi inkhel la hin, hi taka i hung ṭhang theina a lampui i mi zuk hril thei dim? Aw, kan coach kha U Ramsanga kan ti mek kha, kha nen inkhel ṭhin a, Haflong-a te khatia inkhel a lo inhmu, a lo inhre tawh kan nih vang khan amah khanin, an team siam thu te min hrilh a kha kha, aman mi rawn ko a ni mai. Hei, mi rawn ṭanpui ang, mi rawn ṭanpui dawn nia ti angin maw. Chu vanga rawn kal ka ni. Lawmawm. Zuk indawn zawm pei ta, Martyrs Trophy, Hmar Martyrs Trophy, i hung inkhelna le inzawm hin, Hmar Martyrs Trophy-a hin nanga tienga i mimal taka personal, tieng panga inthawk, nanga tienga inthawk hlawkna ieng ang am Martyrs Trophy i khel sung hin, tournament sung hin, nanga tienga hlawkna ieng ang am i nei a? Ka nei ṭeuh mai hlawkna chu. I taka rawn kalin hmelhriat ṭha, ṭhian ṭha tak tak te ka rawn chhar a. Chuanin, keini unau ti ngei ang, Hmar te, Lusei te heng hi hei ai ṭha lehzuala in-close lehzual hi ka duh avangin hei hi ka rawn kalna pakhat a ni bawk a. Ka hlawkpui tak meuh meuh a ni tuna ka rawn kal hi. Chu, tlangval Ventea inthawka ei ngaithlak ang chun, Martyrs Trophy a hung khel chu a hlawkpui hle a ni ti ei zuk hriet a, lawm a um takzet. Fox Journal People's Choice Award hi i lo hriet ta hlak am? Aw, a tir khan chuan ka hre lo a, hnu khanin vote an thlak vel tih khan mi rawn hrilh a, khata ṭang khan ka hre ve ṭan chauh a ni. A bul chun chu i lo la hriet ngai naw ni chu maw? Fox Journal People's Choice Award hi tuta mi hi a voi thum a inhlanna a ni ta. A cheng 5000 le memento chawimawina thuziek a inhlan sa a nih. An leh People's Choice Award i dawng hi hlu i ti am, iengtin am nangin i lo dawng a, iengtin am i lo receive a? Hlu ka ti khawp mai, tun ang heti ang People's Choice Award hi ka football khel tawh zawng zawng heti ang hi award ṭha hi ka la dawng ngai lo, ka voi khat dawnna a nia, ka tan chuan thil thar a nia, a hlu a, hriat reng tlak a ni. Lawmawm takzet. Le sunzawm ei ta, football career le inzawmin hma tieng, iengtin am nang i football career hi, sunzawm pei, iengtin am hma lak zawm pei i tum a? Aw, tiat kei, Agartala League hi ka khel a, chuanin Assam-a te, tun hi ka season off lai nia, ka chawlh chhungin helama tiang ka rawn kal a. Hemi ka haw leh hunah chuanin, kan league pangngai chu khel turin ka inpuahchah leh nghal ang. Aw, tuta i khel mek chu Agartala League maw? Aw, Super League. Aw, Super League la, lawm a um. An leh, Mizoram State-a hin ieng ang league am i khel hlak a? Aw, MPL kan tih kha, Mizoram Premier League kha, season hnih kha ka khel a, chuan khami hnuah khanin helam pangah, enge, hmun hrangah club dangah kha ka join avang khan, aw, ka join avang khanin MPL kha ka khel thei ta lo a, chuan MPL ka khel chuan Reitlang FC-ah khanin a tirah ka khel a, chumi hnuah Chanmari West FC-ah khan ka khel leh a ni. Lawmawm. Football hi eini tlangmihai lai hin ei inhnik nasa khawp el a, ei thaw nasa khawp el a. Amiruokchu tlangmihai, a ṭhen chun chu fak hmuna tlak a ni nawh ti hai dam ei nauhai, naw lei u le nauhai ta dinga inhnikpui nuom lo tam tak ei la um a. Nangin iengtin am i hmu a, fak hmuna tlak niin i hriet am, football hi inhnik chi niin i hriet am? Ti tak meu chuanin, eizawnna tlak lutuk a, hei Mizoramah pawh tam tak kan awm tawh a, hetianga eizawnna na hmang hi. A ti tak tak tan chuanin hei football hi eizawnna tlak tak meu meu a ni. Keimah ah chuanin ka hmuh dan a ni. An leh football inhnik mek inkhel lai, ṭhangthar tam tak el an um a tuhin. Mizorama khawm ni sien la, Manipur tienga khawm ni sien la, North East hmun dang dang hai, inkhel hung ṭan mek, naupang ṭhalai hai ta ding hin football an inkhelna kawnga hin ieng ang thu am, ieng ang thil am a poimaw in i hriet a? A hmasa berah chuanin discipline a nia, mahni in control thei ngai a, chuanin taimakna a ngai bawk a. Hemi kan taimak a, keimahni kan in control thei chuanin hlawhtlinna tham a nia. Keini tlangmi phei chu skill kan nei sang lutuk a. Hemi kan tih ṭhat peih chuanin keini tan advantage a sang bik lehzual ka ti. Lawmawm tak zet. Kum thar tieng khawm hin Hmar Martyrs Trophy hai hi a la um pei ring a. An leh, Hmar Martyrs Trophy a la hung inkhel zawm pei hi i nuom am, i lungrilin i tum reng reng am? Tum ka dam phawt a nih chuanin, ka hman a nih chuanin, hei, vawi khat lo pawh a awm chhung chuanin rawn khel reng hi ka duh a, a nuam ka ti a. Rawn khel zel ka tum ang, ka hman phawt chuanin. Rengkhawpui, FC Rengkhawpui a bawk inkhel ding am, annawleh club dang a dam inkhel tum, lungril deu hlek? Chu erawh chu ka hre lo a le. Kum thar lamah te a ni ang chu. Le hi Martyrs Trophy i hung khel a nang khawm. Lawmawm tak zet a, thla khat vel, Churachandpur, Manipur hmuna i um ve a nia. I hun sung hin, Martyrs Trophy inkhelna hin. Martyrs Trophy hi i ring ang a ni am, hi nek hin, iengtin am suk, hi neka ṭha lema trophy puitling lem siem thei dan dam, i lungrila iengtin am a um a? Martyr Trophy hi ka vawi khat rawn khelna a nia, ka rin aiin a pui hle a, a nuam bawk a players te, ṭhiante ho an fel bawk a, chuanin hei hi a kal zel dawn ni chuan keima ngaihdan chuanin prize hi hei ai hin han ti tam deuh se, chhan chu club tam tak hianin, players hmun hrang hrang mi an la a, inseng nasa em em a, hei hi, prize hi tlemin han tih sang sak sela, club tan pawhin, tlemin awmzia nei ve deuh turin ka ti, keima rilru ang chu. An dik khawp el, tuta tlangval Ventiana hril ang chun, trophy hi, sum fai hai dam hang suk sang thei met ni sien la chu club ta ding khawma, harsatna chi te te hai lo phuruk thei ding a nih. Annawleh, nang hi i hung umna, i tlungna in amanih annawleh, in club, in team sunga amanih, Churachandpur-a i um sung hin harsatna i dawng am annawleh, iengtin am mipui hai hieng laia um hai hi, iengtin am i hmu a, Manipur vawi iengzam i hung, Churachandpur hi vawi iengzam i hung lutna? Aw, Churachandpur hi vawi hni ka rawn kal tawh a, hman engtik kum nge ka hre chiah lo kha khan, HSA Platinum Jubilee khanin, ka rawn kal tawh bawk a. Chuanin hemi Churachandpur ah hianin nia ka thla khat vel dawn chu ka awm ve tawh a, mipui an felin an polite a, chuanin ṭhian kawm an nuam ka ti a. Kei hi ka leng chhuak vak lo nain mahse, ṭhiante ho hi an fel a, an rawn leng ṭhin a. Keima hmuh dan chuanin an polite a, ṭhian a siam an nuam ka ti. Chu, HSA Platinum Jubilee hai dam i lo hung ṭhang chun, HSA member khawm i ni hmel de. Ka nu hi aw, Hmar ṭhi ka nia. Chuvang chuanin aw, member ang chu ka ni mai. Lawmawm tak zet. Fans tam tak i nei niin kan hriet a, Mizoram le Manipur tienga inthawk khawm, People's Choice Award hung thaw inthawk khan, Mizoram tieng khawm nasa takin an hung ṭhang ti kan lo hriet a. Churachandpur lai khawm nasa takin an ṭhang ti ka hriet a. Chun i fans hai ta dingin ieng ang thu am i zuk hril nuom a, nang i team le nang i mimala supporter hai ta dingin, ieng ang thucha am incha nuom i nei a? Aw. Tun ang dinhmun award ka dawn theihna chu ka fans te leh ṭhian ṭha te mai bakah, kan club, FC Rengkhawpui kan club hruaitute vang liau liau a ni tih ka ti a. Chuanin hmun hrang hranga ka ṭhiante kha hemi kal tlang hianin, in hnenah lawmthu ka rawn sawi a, a hran pain han sawi vak ngaihna ka hre lo a, hei hemi kal tlang hin, lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Lawmawm tak zet, kha po kha ei zawna a indawn thei ding hai ni sien la. Tlangval Lalvensanga, Ventea ti hi, A ṭhen chun Vantea an tia, amiruokchu Vantea ni loin Ventea a ni maw. A hming tak Ventea ti kha ei lo hriet ding ni sien la. Mizorama inthokin Hmar Martyrs Trophy inkhel dingin a hung vang vang a, hieng lai hmuna hin Fox Journal People's Choice Awardee 2018 a hung ni nghal bawk a. A hma tieng peia dingin ei lawmpuina le ditsakna ei inhlan a nih. Lo thlirtuhai kan lawm tak zet cheu.